Topa kammal simkhawm ni in ah, media ten suahsak thei leh i vekpi in ah i dinsa in ah, Topa kammal i zahtakna tawh simkhawm ni in ah, a kingah khai leh i vekpi in ah simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Luka a lian 19, a neu 10. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin Mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Amen. Khat sim lai ni. Bang hang hiam cih leh ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tungkik hi, a ci hi. Tua ahih manin lungdamna pawi bawl a kipan uh hi. Khut beng ziahziah in Topa kammal pahtawi dih ni ei leh, i vekpi in ah tu kik ni ei leh, lungdam ei. Tuni in ah i hunte zong hong cing pian hi mah leh tuni in, tuni taklam in ah Topa in ama kammal saupi Topa in hong piak leh zong kikum ni. A lem a leh zong a saupi lo kikum ni. Ahi zongin tuni in ah nang hong zong Mihing Tapa. Tuni in ah khai le nguai na awmna beng un la, Jesu in kei hong zong hi na ci uh. Halleluiah. Na taklam a teng na kawk in la, Jesu in nang hong zong hi na ci uh. Halleluiah. Na veilam a teng na kawk in la, a mansa in om in na ci uh. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah lai ni ei nguai. Tuni in ah Pasian Tapa, Mihing Tapa zong kici in Jesu in nang hong zong hi. Jesu in kei hong zong hi. Tua pen tuni in ah hih lai-ah lungdamna hangin ah nekkhawmte nei in, a si a sa hi i cih theihna in, tuni in nang le kei hong zonna sisan, nang le kei hong tatna taksa tuni in ah a zangkhawm hi hang. Tua ahih manin Piancil a lian 3na sung 1 panin ah i etsuk tak ciangin ah, Pasian in ah leitung mi khempeuh bawl in, na khempeuh bawl in, a bawlsa na khempeuh Pasian in ah a man tak ciangin hoihsa hi. Halleluiah. Leitung bawl, vantung bawl, ni le kha, aksite bawl hi. A bawl masak, a bawl masakin Topa in hoihsa in, leitung mi zong hong bawl takteh hoihsa in lungkim in, ahi zongin Eden huanah amaute in Eden huan sungah hong om laitakin dawimangpa in hong khem mawk hi. Dawimangpa in hong khemin, aw, hih singgah ne lo ding ci-in Topa in hong sawl hiam ci-in a pulak tak uh teh, hih Piancil lian 3 a neu 1 panin ah 10na sung i sim takteh, amaute in Pasian i thupiak thusim teng dawimangpa tungah hong gen kik uh a, tua dawimangpa i tungah dawimangpa in Pasian thusim hong tel tak ciang, amaute in hong nek tak uh ciangin, a tomin ah hong nek tak uh ciangin a mit vakin guaktangah om lam uh kithei-in a mawhna uh kiphawkin, mimawh ahih lam hong kiphawk uh ahih manin amaute hong bua. Piancilna a lian 3 a neu 5na pan i sim takteh, Topa in ah, Adam aw, koi-ah om na hi uh hiam ci-in Eden huan sungah zon hong kipan hi. Ute naute, tuni-in i manna mun kibang lo kha ding hi. Adam le Eva Pasian bawlsa tektek, Pasian tawh an nekhawm, tui dawnkhawm a, Pasian i lamlahna bang a nungta Adam le Eva te zong khial thei mawkin Eden huan sung pan man hong kipan hi. Tua a mang a zong dingin mihing tapa hong pai hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Lai Siangtho siamte in ah hih sungah, Adam aw, koi-ah om na hiam ci-in Judah Hebrew Lai Siangtho a kigelhna sungah a full stop na munah full stop pen nih le thum a kizomin kikoih a, a tawpna ah Pasian nangawn pau thei nawn loin, a bawlsa nate in amah langpanin ama thu a man loh takteh Pasian a khitui luang hi kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen uh hi. Ute naute, tuni-in koi lai-ah i om hiam? Koi-ah i mang hiam? Company ah i mang kha hiam? Sushi sai ah i mang kha hiam? Walmart sungah i mang kha hiam? I manna tuni-in ah Topa'n i manna mun kibang lo kha ding a, ahi zongin mun tuam mun tuam a kibang lo mun tuamtuam ah i manthat hangin i omna mun tektek ah hong mu nuam a hong zong nuam Jesu, nang hong zong Jesu hi. Ka hoih man hi lo, ka siam man hi lo, ka pil man hi lo, ka cim man hi lo, ka melhoih man hi lo, ka tuntom ka tunsan man hi lo hi. Ama bawlsa nate i hih manin hong zong mihing tapa tua thu a gen nuam hi hang. Nungin ah Piangpi, denin ah teci panna za hi hang. Inah denin ah Piangpi zong kahto in hih lai-ah pulak takteh tunin Topa'n hong theihsak pen, aw, i neih lai Topa phat ding hi hang, halleluiah. Ute naute, siapa inah nunglam inah pulak den hi. Ka ot nop hangin awng zo nawn lo hi. Na ot theih lai un Topa min phat un ci, halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin Piangpi in hong phawksak thu in bang hiam cih leh, ama gen tel het keng, ahi hang i Pasian in tel hi. Aw, a neihzah tawh Pasian a phat nuampa, a lungdamna a gen nuampa in gen thei lo ahih leh a gen theite in gen ding hi hang, halleluiah. Tunin nang hong zong Jesu hi. Nang khelh thupi lo, nang mawh thupi lo, nang hoih lo thupi lo, a hoih dinga hong bawl thei Jesu in nang hong zong hi. Tunin nang koi lai om na hiam? Koi ah pai na hiam? Nipi ni nasem bek dingin nang om na hiam? Sum le pai zongin mangthang na hiam? Johan a lian 5na, Johan a lian 4na, 5na panin ah i simto tak ciangin Samaria numeinu i nuntak zia mu hi. Samaria numeinu pen mi hoih lo, Jesu in thei lo hileh amah pen mi pasal nga bang a nei. A nihna Lai Siangtho om leng suahsak vo. Pasal tampi a nei ci pak ni. Samaria Jakob tuikhuk ah hong om hi. Jesu in ah a paina munah tawl ahih manin hong tawl ngah a, hong tawl ngak tak ciangin Jesu in tua a tawl ngakna ah khua a dak tak ciangin Samaria numeinu in tui a dip mu a, Jesu in, "Ka dangtak hi, tui hong pia in." Ute naute, mi pampaih mite in ah hih mawhna mawh nei mi hi ci-in Samaria mite pen a kinawlkhin mi, Judah mite in a lipkhap minu hi a, ahi zongin tua a kilepkhap a kinawlkhin minu pen Jesu in a muh tak ciangin, Jesu tawh a kimuh tak ciangin, Jesu in hih nu pen ithuaisa, hih nu pen pammaihsa, hih nu pen Jesu adingin mi manpha suak ding cih mu ahih manin aw nem tawh hopih hi. Tuni i Topa nang hong hopih ngiat ta hen. Samaria numei hi, mi gina lo hi, pasal tampi a nei nu hi. Mite muhna ah vak ngam loin, mite muhna ah pai ngam loin, mite cingkap tak ciang tuitawi ah a pai Samaria numeinu pen Topa in hopih a, Topa in amah hopih a, Topa in amah thu dong a, tui hong pia in. Tuni-in i nuntakna sungah, ute naute, khatvei ciangin i gamtat khelhna hiam, i mawhna hiam, i hoih lohna hiam khatpeuh, haksatna khatpeuh i tuah tak ciangin mite muh lohna munah kiom nuam hi. Ahi zongin tua mite muh lohna ah na om laitakin ah zong hong lainat Jesu mihing tapa ahi. Halleluiah. Nang hong phong lo nuam, aman a aw nem hong zasak nuam, nang hong zang nuam Samaria numeinu pen, hih nu pen ngina lo zah dongin mite muh ahih hangin Jesu tawh hong kimu a, Jesu in hong zon a, Jesu in hong muhkhiat takteh bang ci, khuazang kikhelna suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Zu ne kha ni teh, migina lo nu kha ni teh, pasal tampi a nei nu kha ni teh, zi tampi a nei nu a nei pa kha ni teh, mi hoih lo in mi in hong gen in teh, mi gilo in hong gen in teh, i Pasian minthan nangin Topa in nang hong zong hi. Halleluiah. Nang hong zang nuam hi Topa in. Nang hong zong ngiat a, nang hong zang nuam a, tuni-in ah Jesu leitungah hong pai. Luka lian 15na sungah summang omin, tumang omin, tapa taimang om hi. Tuate sungah summang ahih leh inn sungah kizong hi. Inn sungah kizong. Ahi zongin tumang pen ahih leh mun dangah zonkhiat kul, mun dangah paikhiat kul, zon kul. Piangpi a mang ciang a zak uh teh nu le pate lungkham in a nu in khitui luang keuhkeuh in ah hong hopih. Sia, bangbang hileh a hong seisak nuam het lo hi napi ingin hong seisak ing in ah, piangpi pen tu nai 3 sung zong mu lo hi uh. Cih nang thei loin inn tung kah zel, inn nuai tuak zel, kah zel, cih nang thei lo-a i om laitak. Ahi zongin Topa kiangah aman a thunget in, piangpi a vun zong na zuksak ken cih thungetna hi a. Tunin piangpi a man manin tunin eite khitui luang keuhkeuh a om i hih leh, tawntungin kikhen ding hi leng tunin a khitui luantak zaw ahi aw. Nu le pate, khangnote aw, tuni-in i Pasian in tuni-in nang hong zong hi ei. A sisan tawh nang hong tan hi ei. Tua dingah leitung hong pai hi ei. Ute naute, piang a nu le pate in a khaitawng nu le khaitawng pa, piangpi nu le pate in a tapa uh a mang, nai 3 sung a mang, a tawntung a mang ding bangin khitui luangin kap ahih leh tunin tawntung kikhen nai thuak man tunin a kisik kik ding hi hang. Nu le pate, i tate vangam a tun nangin, nu i pate vangam a tun nangin tunin nakpi takin a thu ngen ding hi hang. Tawntung kikhen nuam lo hi hang. Halleluiah. I Pasian in tunin nang hong zong ahih manin tua Jesu kei hong tanpa hi, kei hong gumpa hi. Tunin a ka mawhna khempeuh a silsiang zo, ka mawh lai ding nangawn a gualzopa Jesu hi cih kul hi. Tunin Jesu sisan in nang adingin kicing hi. Jesu itna in nang adingah kicing hi. Zu ne kha niteh, casino pai kha niteh, i Pasian in kei hong itna le nang hong itna kibang ahi aw. I Pasian in mi kim adingin hong itna kibang hi. Tua ahih manin tunin i lungtangte sungah nai khat nai nih khitui luang ngeungeu ah i tate lungkham a a om hi leh tunin khamangthang tampi tak, a khamangthangte zong gen nai kei ni, innkuan sungah tunin kua teng i mangthang hiam? I pawlpi sungah e kua teng i mangthang hiam? Company ah i mangthang kha hiam? Luka lian 19na sungah Zekhe nuntakna ah amah koi ah mangthang hiam cih leh sum le pai hauhna sungah mangthang ei ve. Tax la pek nga ahih leh aman 10 a cih leh ama thu hi ta. Tax la ah a hau, milian, mipa, hau citak a hau, sum le pai ah hau hi. Ahi hang lungnopna ngah lo hi. Sum na zon hang lungnopna hong pia thei bel Jesu bek ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na dunga na vei lamate na hopih inla, lungnopna taktak Jesu bek ahi aw ci ni. Halleluiah. Na lung a kham manin zu ne kha niteh, ute naute. Na lung a zin man, na gim luat, na tawl luat manin, sak nan kam a lim loh manin sa kawng, na tawl luat manin ei kawng ci kha niteh. Tawldamna taktak hong pia Jesu bek hi ei. Hong tawldamsak taktak pen Jesu bek hi ei. A hau pente kigui awk ahi ve. A pil pente zong kigui awk ahi ve. A siam pen a minthangte zong kigui awk lel ahi ve. Tunin sum le pai hauhnate tungah lungnopna om lo a, lungnopna hong pia dinga hong pai Jesu in tunitak nang hong zong hi ei. Kei hi a om eng i cih bek tuni-in ah Jesu in hong ngak hi. Samaria numeinu pen Jesu a muh tak ciang, a masa in mi maimai a mu a, a nihna ah Judah mi in mu a, a thumna ah tangval khat in mu a. Hoih dep ve hi pa. Kizat theihna khat deuh a neih leh hopih leng a ci zong kha mai de. Hong kiho, hong kiho in Messiah hi hong cih tak ciangin Samaria khua kulh, Samaria khua, Samaria khua bup khempeuh a pianthak nangin Topa a muhna hong kikhelto, hong kikhelto hi. Tunin khangnote, nu le pate, Pasian i muhna pen a kikhelto, a kikhelto kul hi. Nidangin nang hong honkhia pa bek ahih leh a banzomah nang hong hausak thei pa zong hi. Halleluiah. A banzomah nang hong pilsak thei pa zong hi. A banzomah suan le khak hong pia thei pa zong hi. A banzomah hauhna leitung sum le pai hong pia thei pa hi a, a masa pen in na kha nuntakna hong pia dinga Jesu nang hong zong hong pai ahi. Na mawhna khempeuh hong tatkhitsa hi a, tua hong tatkhitsa thei a, aw Topa lungdam sing na cih leh nang a suakta na hi. Halleluiah. Zekhe in Jesu mu lo hi. Mu zo lo hi. Mi pawlkhatte in ah Zekhe in ah Jesu pen mu zo lo hi. A kua tengin liah hiam cih leh Farisaite hi. Tuna pastorte, siate in ah mipite liah hi. Mite hong liah laisiah nang a lim zon lo na hi. Ute naute, Zekhe in koici zon? Mite mai-ah tai. Halleluiah. Sing tungah kahto in, mite mai-ah tai in, sing tungah kahto a, sing tungah kahto, mi sang na sang zaw in, mi mai-ah tai in, a etsuk takteh Jesu muh loh phamawh hi. Halleluiah. Khut beng, Topa pahtawi ni. Tunin siate in hong liah zo maimai, upate in hong liah zo maimai, na melthei, na beh, na phunginte in hong liah zo maimai Jesu ahih leh tunin tua pen a nungta Jesu hi lo ding a, hauhna Jesu hiam, pilna Jesu hiam, beh le phung Jesu hiam, hi kha ding hi. Zekhe in sing tungah kah ngen a et takteh Jesu in siahdongpa in mu lo a, Jesu in mimawhpa in mu lo a, a tapa in mu ahih manin a inn ah tam hi. Halleluiah. Tunin nang sungah zong tunin Jesu pen nang mite liah hi loin nangma kudai a nang Jesu pen na zon ngiat a, mite sangin na zon zawk nak leh mite in Jesu hong liah zo lo ding hi. Haksatna in hong liah zo lo ding hi. Buainate in hong liah zo lo ding hi. Amah Jesu hong kilang lel ding a, Jesu na sungah hong tam lel ding hi. Halleluiah. Tua Jesu in tuni-in ah nang le kei a ding hong pai Jesu, a Kha Siangtho tawh hong ompih Jesu hi. Tuni Zekhe i a zon bangin na zong hiam? I Lai Siangtho simna, Luka lian 19 neu 10. A mangthangte a zong ding le a honkhia dingin hong pai. Tuni nang bang hang hong zong hiam? Hong it man Jesu in nang hong it hi. Jesu in nang hong it ahih manin hong honkhia nuam hi. Jesu in na gimthuakna mu ahih manin hong honkhia nuam hi. Mawhna kol sungah, mawhna sungah na om ding hong honkhia nuam, hong suaktasak nuam ahih manin nang hong honkhia hi, nang hong it hi. Ka thu tawp nangin ah tapa taimang thu tawm pulak nuam ing. Tapa taimang pen Topa Jesu i Luka lian 15na sungah hi-in ah, 11 pan 24 ah tapa taimang hi. A pa Jesu i tangthu a gentehna parable kici-in ah tuate sungah om hi a, a pa inn sungah nuamtakah a om ahi hi. A pa hauhna teng zek hi. Ahi hang aman ni khat niteh bang ngaihsun hiam cih leh, a u tawh om ahih manin ama ading hong ngaihsun ta. Ka pa hau ahih manin ngen khin leng, hih inn sungah ka om lel pen ka u thu vive, ka pa thu vive a kivaihawm. Kei paikhia lel leng a siazi, kei paikhia lel leng ka ut banga sum zek thei, kei paikhia lel leng ka ut banga ngamta thei, kuaman hong sai nawn lo, kei a lian pen. Mi tawh ka ut le mawh thei, mi tawh ka ut banga om thei, hih sum le pai teng ka ut banga zek thei, hih hauhna teng zek thei ci-in si le sa lunggulhna pana hih tapa taimang hong paikhia hi. Ahi zongin ute naute, hih lai ka pulak nop thu in, tapa taimang pen a pa inn tawh hong kigamlat semsem ciangin lungkhamna tawh hong kinai semsem hi. A pa inn tawh hong kigamlat semsem ciangin haksatna tawh hong kinai semsem hi. A sum teng zang khin ta, a sum teng hong bei, a tomin ah pulak ziau ni. Ahi zongin a pa inn pan taimang cih ciangin, ute naute, ama thu a tai hi lo hi. Tuu pen in ah, hih Luka 19na sungah tumang pen in ah, tuu pen in ah, ama utna zong lo, papai papai lamkhial in ah, a pai nang thei nawn lo in ah tuu a mang hi. Ahi zongin tapa taimang pen ama ut thu a, ama thu tawh a tai ahih manin, a taikhia ahih manin ah, kisik kik loin inn a zuan thei nawn lo ahi. Tuu bel khat in ah pua in ah liangpuak in ah inn ah tut leh amah pen a inn a pa kiang tung kik thei. A neipa kiang tung kik thei. A hiang tapa taimang pen pua a cih tawh kingah nawn loin, aman a khentat leh, khial a kisak leh, a pa kiang a tun kik nop leh, kisik kikna a om leh bek a pa inn kiang a tung thei ahih manin, haksatna khempeuh hong tuah tak ciangin hong khensat a, kei kithawi-in ka pa kiangah ciah ning. Ka pa in nasem tampi nei, nek le dawn tampi nei. Ka pa inn sungah tua hauhnate ciam ning ci-in hong khensat tak ciangin, hong ciah a, hong ciah tak ciangin a pa in mu-in ngawngkawi a, a mangsa ka tapa hong ciah ahih manin ka nasemte hong pai un, ci-in a nasemte tawh lungdamna pawi kha. Tuni-in ah i manthanna kibang kenteh, ute naute, i zongsatna kibang kenteh, i ginat lohna kibang kenteh. Pasian mai-ah i ciah ahih leh, Jesu in tuni-in nang hong zong ahih manin, kei hong zong maw Topa nang, nang kei hong it maw ci-in ah i Pa kiangah i ciah kik leh tuni-in ah i Pa'n tuuthau pen nei hi. Halleluiah. Ganthau pen nei a, ngawh dingin, pawi bawl nangin, Topa in a hoih pen tawh nang hong zem nuam a, zungbuh hoih pente a piak ding Topa in nei lai hi. Khedap hoih pente Topa in nang hong bulhsak nuam hi. Tuni-in nang i tavuan in ahih leh, Topa aw, khial ing ei, Topa ka mawhna hong maisak o, ci-a na khentat a Topa kiang na zot ni in, tuni-in ah Jesu in nang hong zonna tuni-in ah a khiatna nei-in, i nuntakna sungah lungnopna, i pawlpi thubulphuh ahi nopsak kumin tuni-in nang sungah hong tung thei ding ahi. EU-na na kuan manin a nungta kisa kha ken. Whirlpool ah na nasep manin a nungta kisa kha ken. Tuni-in i Topa in nang ngimna geelna nei-in nang hong bawl hi. A dang khempeuh leitung hauhnate sangin nang ama kiang na zot kik ding. Adam le Eva-te in mawhna tawh hangin Pasian tawh kigamlatna, tun Jesu sisan tawh eite pianpih mawhnate hong tan khin a, tuni-in nang kisik kikna tawh Topa kiang i zot ni-in, Topa in nang hong sangin, i Topa in pawi kham nuam hi. Innkuan-in i khualzin gamvakna ah kikhen kha ni, ahi zongin tawlkhat i kikhen nangawn i lungleng ahih leh, tuni-in i innkuan-in vangam tung loin, i nu tunna tung loin, i pa tunna tung loin, i tate tunna tung loin kikhen lehang, tawntung kahna le hagawina hi ding ahih manin, tuni-in i Topa in nang hong zong hi. I Topa in nang hong it hi. I Topa in na naih sesem a, na naih sesem a, kisik kik a Topa lam na naih sem leh lungnopna tawh kinaih sesem na hi ta hi. I Topa kiang zuan a, i Topa lamah na kihei sesem nak ahih leh, i Topa kiang pan hong pai nopna thupha in nang tawh a kinai sesem hi ta hi. I Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.